Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semua sedulurku dan sahabatku. Alhamdulillah, di siang ini saya berada di Sumberrejo, Meranggen Demak. Nah, ini tadi jalan-jalan mau melihat perkutut. Ternyata tadi saya malah melihat perkutut di alam liar. Suaranya sangat besar. Dan ini dulur, tembus dari 500 meter tuh masih terdengar, bahkan 1 kilo. Nah, ini sudah saya pastikan ini perkutut bersuara bedah karang. Bagi siapa saja yang mau memikat silahkan, tetapi tempatnya sangat wingit karena berbagi cerita di daerah situ perkutut itu sangat susah untuk dikenalkan. Dan ini yang tahu persisnya karena ini juga masih daerah. Nah, gimana Kang cerita untuk perkutut tadi, Kang? Kalau perkutut yang beda karang itu sudah beberapa orang berusaha untuk menjebak, menjaring, mengikat. Tapi ya begitu, lolos terus. Lolos terus, Kang. Ya, ya entah karena apa, nggak ada tahu, cuman pasti lolos. Terakhir mungkin sudah di ritual di rumah ya. Habis maghrib dia langsung datang pakai jaring. Pakai jaring. Iya, benar. Burung sudah terbang, sudah masuk ke jaring. Sudah masuk ke jaring. Itu sudah nyata, semua orang melihat itu burungnya perkutut tadi masuk jaring. Pas waktu diturunkan jaring diambil jadi burung puyuh. Jadi burung puyuh. Iya, betul itu. Nah, ini dulu. Bagi dulur-dulur pemikat yang mau mendapatkan perkutut ini, tak persilahkan dipikat, kalau bisa nggak apa-apa jadi rezeki. Tetapi memang perkututnya suaranya luar biasa. Ada videonya tadi sudah saya rekam. Wes nyenengke tenan dulur. Monggo disimak videonya.